Bon, asina ki nos di 24ora.com a trece pa bo e tremendo sold out aki na venue cu e tremendo Lights Down Low. Nos a caba yega hoy, awo y nos a bay hotel drecha preparando pa e show cu ta bay bin awor ki aki dies minuut, diesinco minuut, te nos por tene bon. By the way, bo ta manager di? Ami ta manager di Fali, nos a bin Fali Tushon cu Tusen fo'i Corsou, awe nos tin mi prome toca cu Fali oficial na Aruba, e no yega di Aruba yumbia. Esaki ta e prome bia y sold out. Un sala yen yen na pretu candela. Candela candela, nos a ripara cu tin un rey masha largo mes eyfo. Sea esnan cu no a wak nan karchi nan ta for. Otro bia. Otro bia. Conta nos un rato ki proyecto tin pa next. Fali ta bezig cu un album den e aña aki mes. Y e tres combinacion di Pali, Toussaint y Dushon ta bay permiti hopi den futuro. Ayera nos a tin un tremendo show na Corsou, tambe sold out. Un biaha bo ta bay un show candela, un biaha, un ora di show tremendo. Bon, e ora nos ta keda pendiente pa next biaha boso ta ekinan. Mi ta papia hopi pero tin chance cu un biaha mi ta e bek. Bon? Éxito! Thanks ho. Bueno, ami bo ta hasi den mi no sa precies cuanto bia mi a por presenta aki na Aruba, pero mi sa si cu Aruba gusta mi, anto mi tambe stima Aruba. Ke mi a bin basta bia aki nan pa mi por tin e sentimiento ey. Great. Un bia mas, un sold out, un fiesta, un éxito rotundo. Si, tiki tiki lo cuminsa bira normal. E ta algo normal pa bo caba? E lo cuminsa bira algo normal, pero atrobe no, mi ta aprecia e support. Ku mi daña di mi daña di Arubiano Arubiananan ke men pa ami mi ta sinti mi na kas kada bia ku mi meki nan na Aruba. Konta mi un tiki di produkshonnan na kaminda. Ok awor ki mi tin un produkshon ku praktikamente pa otro luna nan lo ta kla pa sali anto mi ta profilando un tiki mas tantu den e e e sino urbano i souiso nan konosé mi mas tantu den e sino ritmo kombiná anto awor ki e aña ki mi ta bezig ta kombiná nan tur dos un tiki mas tantu. Ki dia bo ta regalá e fensa un videoclip pero na Aruba? Esei ta un hopi bon, ami ta bai pens'é. Mi no a pens'é nunka, pasobra ami, ya, biniendo for di e scene ku mi ta den dje, nos no a kustumá di traha videoclip, pero den e scene urbano un videoclip ta wòrdu eksigí. Bo komprendé ke men kisas lo nos bai hasiel pronto. Bon, un saludo pa tur bo fansnan atraves di 24 ora dot com. Ok, also ku tes tur mi fiansa na para aki den nan, pero por ora nan bai kas mi kere yama nan masha masha danki mes ku suport. Atrobe Aruba ta un luga ku mi stima masha, mi ta stima di bin aki na nan, mi ta apresia e suport ku nan ta duna nos kada bia ku nos bin presenta aki na Aruba. Ke men masha danki na bosnan, pasobra sin nan mi no ta e persona ku ami ta awe. Hopi dushi, mane semper, hopi sende. Konta mi un tiki over di boso proyekto. Bon, esaki ta un konsepto eigenlijk a nase na Kòrsou. Kison, komo mi artista ta un djesnan promé ku a kuminsá den e konsepto aki, ta awe nos bin den Aruba, bin presentá e pueblo di Aruba. Nos ta riparando boso ta riba un sold out kompleto. Sí, el a sold out hopi lihe, basta dia kaba e karchinan ta kla kaba. Ta momento ta mira aki den, hopi hende, hopi hende mes. No tin mas fecha na Aruba? Pa awor aki no, esaki ta eksklusivamente pa awe, pero ta bai bin un proyekto hopi great pa Aruba. Aruba tin ku keda pendiente. Keda pendiente.